skó í gluggann þinn. Trúir þú að jólasveinninn líti inn? Óttast hann við fjölmörg hreindýr sem að draga sleðann flýgur jólasveinn á sleðum nóttin blá. Gleðileg jól, allir saman það komin jólastund og fögnum öll saman nú og eigum jólafund. Hvaða snætlingur eiginlega setur lokapróf 2 dögum fyrir jól? Hvernig á ég að læra mér allt þetta glimmer í augunum? Rólegur, Ísar. Ég lærði sko í heila klukkustund í gær. Já, en það taldist ekki sem nám. Alda, þú gast ekki skrifað að þú varst með sleikjó í annarri hendinni. Ég ætla bara að gera hvað það fallegt. Ef það lítur vel út, fá ég þá ekki plús? Nei! Þetta er stærðfræði. Þetta er ekki listaháskólinn. Ég er bara að bæta við jólastemninguna. Þeir ættu að kunna með það. Hlustið, ef maður setur prófið undir jólatréð og býður nóttina yfir, þá svarar það sjálft. Nei, Frosti, það er ekki jólasveinn sem skrifar fyrir þig. Ekki? Hvað gerði það þá fyrir skólabókina mín í fyrra? Það var hundurinn þinn. Þið hafið 45 mínútur og ekkert jólanami á borðunum. Það er svo mikið jólaskraut hér að ég get ekki einbeitt mér. Hver setti glitrandi snjókorn á reiknirit mín? Ég. Það er eitthvað svona andlegt jafnvægi í glitteri. Hvernig er maður að finna flatarmál jólasokkana ef stærðirnar eru ekkert gefnar? Ég skrifa bara, það fer eftir sokkastærð. Ég vona bara að þið finna það fyndið. Nei, þau munu ekki finna það fyndið. Þetta er próf. Próf. Listaverki mín. Ég held að glimmerið sé lifandi. Það hefur fylgt mér síðan að aðvendunni. Hér, Ísar, fáðu sopa. Þú lítur út eins og hafi verið í bardaga við reiknivél. Ég tapaði þeim bardaga. Tíminn er búinn. Jáhá! Ég kláraði 10 spurningar. Það voru bara 5. Ég tvítaldi þær. Það hlýtur að vera plús. Allt glimmer. Þau hljóta með það. Ég skrifaði gleðileg jól á hverja línu. Það er það sem skiptir máli. Ef við förum öll á endurtöku, þá skulum við allavega taka með kakó og glimmer. Gleðileg jól og góða lokaprófa heppni.